Ministériu Saúde fó pose ba kargu xefia sira hamutuk 48. Serimónia tomada de posse ne'e realiza iha salaun enkontru Palácio de Cinzas, Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 15 fulan Outubru tinan ne'e. Hafoin fó pose, Ministra Saúde Elia Amaral hatete, nomeasaun no substituisaun ne'e hodi kontinua komitmentu boot nonu governu konstitusionál nian atu haforsa funsaun públika ida ne'ebé servisu di'ak liután ba Estadu no povu Timor-Leste. Governante ne'e husu ba kargu diretór no xefia sira seluk ne'ebé simu pose atu kontinua dedika an iha servisu fatin, tanba Ministériu Saúde presiza sira-nia matenek hodi serví ba públiku. Ministériu da Saúde asiste fali prosesu serimónia termu de entrega ba kargu diresaun i xefia husi órgaun Ministériu Saúde nian, ne'ebé hala'o liuhusi nomeasaun em substituisaun, hodi kontinua komitmentu boot husi nonu governu konstitusionál atu haforsa funsaun públika ida ne'ebé servisu di'ak liután ba Estadu no povu doben Timor-Leste. Atu atinje rezultadu ba prestasaun de servisu sira ne'ebé di'ak, hatudu mai ita hotu kona-ba esforsu, dedikasaun no espíritu atu serví ne'ebé boot tebes husi lideransa de saúde, husi nivel nasionál, instituisaun autónoma sira, fasilidade de saúde sira ne'ebé estrada matas nian. Ba señores diretores i xefias sira ne'ebé maka hala'o servisu to'o ohin loron, atan ha'u hakarak espresa ami-nia agradesimentu nu'udar reprezentante governu ba setór saúde nian. Ministériu Saúde kontinua nafatin presiza imi-nia matenek no dedikasaun ba servisu públiku. Tan ne'e, hodi Ministériu Saúde nia naran, atan ha'u hato'o agradese wa'in ba imi hotu, no la haluha ba imi-nia família ne'ebé fó apoiu durante hala'o imi-nia knaar, maski iha susar no kontente nia laran. Ho haraik an, atan ha'u husu ba imi hotu ne'ebé mak ohin la tuur fila fali iha kargu diresaun no xefia, atu kontinua hatudu imi-nia dedikasaun iha servisu fatin, fó apoiu másimu ba imi-nia diretores no xefia sira, no tulun imi-nia kolega sira wainhira sira presiza ita-boot sira-nia tulun. Ministériu Saúde kontinua hala'o esforsu boot hodi reorganiza, hodi renova, no hodi inova sistema iha Servisu Nasionál de Saúde, ho objetivu atu mellora di'ak liután servisu saúde ho kualidade ba populasaun, hodi hasa'e asesu ba asisténsia de saúde ba komunidade, liuliu ba maluk sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan asisténsia saúde ne'ebé di'ak. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.